Cute ah. Ano tayo? Ay, ikaw naman yung papalo. Please. Ikaw papalo. Yan. Huh? Ikaw papalo. Kita? Bilis ah. Pwede? Siyempre dapat bilis. Oh, galing ah. Oh, galing. Oh, galing. Oh, meron tumama ka? Yan. Ikaw naman. Ikaw. Masyadong mandaya eh. Ganun lang. Ganun lang. Lasa lang. Sige, dalawa kayo. I'm ready. Ayan, tama. Diba? Ay, ito na.